Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт-йӗр калӑпӑшӗ ӳсни, туянакансен шучӗ чакнӑ. Иртнӗ ҫул строительство тытӑмӗ мӗнле аталаннине республика правительстви тишкерчӗ. Авариллӗ ҫуртран ҫӗннине куҫнӑ, анчах ҫынсем кӑмӑлсӑр. Раҫҫей халӑх фрончӗ лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑрать, ҫитменлӗхсене пӗтерме хистет. 98 шкул ачи Раҫҫей Олимпиадине хутшӑнӗ. Паян республика шайӗнчи тупӑшусен ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗклесси ӳснӗ. Уйрӑм ҫынсем тӑваканнисен шучӗ вара чакнӑ. Пӗлтӗр строительство тытӑмӗ мӗнле аталаннине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Хваттер илес текенсен шучӗ тата халӑхри укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ чакнӑ, апла пулин те пӗлтӗр, малтанхи ҫулпа танлаштарсан, 20% ытларах ҫурт-йӗр тунӑ. Пурӗ 832 пин тӑваткал метр хӑпартнӑ. 65 проценчӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсем. Уйрӑм ҫынсем ҫӗклекен ҫуртсен шучӗ вара 29% чакнӑ. 2010-мӗш ҫулта мӗн пур ҫурт-йӗрӗн 60 проценчӗ ялта ҫемьесен вӑйӗпе ҫӗкленнӗ. Паян ку хисеп пач тепӗр май улшӑннӑ. Халӗ ытларах строительство организацийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсенчен ытларахӑшӗ хваттере ипотекӑпа илет, анчах пӗлтӗр проценчӗ ӳснӗрен пӗтӗмӗшле кредитсен калӑпӑшӗ самай чакнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне строительство организацийӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 890 хваттер сутӑнман. Хак чакнӑ, строительство материалӗсем вара хакланнӑ. Строительство организацийӗсем ҫӗнӗ объектсем пуҫлама васкаманни палӑрать, анчах ӗҫ-пуҫ чарӑнса ларнӑ теме ҫук. Паян 169 ҫурт ҫӗкленет, кӑҫалхи икӗ уйӑхра 40 пин тӑваткал метр хута янӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен сахалрах. Строительство организацийӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем ытларах та тума пултараҫҫӗ, анчах туянакансен шучӗ чакнипе васкамаҫҫӗ. Ку тытӑма кризис 2017 ҫулта палӑрмаллах пырса тивессе кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев правительствӑна лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑма хушрӗ. Пая кӗрсе хваттер илекенсем хушшинче улталаннисем пулмалла мар. Панкрута тухакан предприятисем пулма пултараҫҫӗ. Эппин, пушанакан ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтермелле. Михаил Игнатьев ку енӗпе саппас та пуррине палӑртрӗ. Паян ӗҫ рынокӗнче вакансисем ӗҫ шыракансенчен ытларах. Унсӑр пуҫне хушма пӗлӳ пама бюджетра укҫа та пӑхса хӑварнӑ. Строительство тытӑмӗн аталанӑвне Михаил Игнатьев Раҫҫей министрӗпе Михаил Меньпа та сӳтсе явнӑччӗ. Федераци министрӗ ку енӗпе патшалӑх программисене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине палӑртнӑччӗ. Кӑҫал ҫеҫ республикӑра Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр программӑпа эконом-класлӑ 210 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Шупашкарти Дементьев урамӗнчи иккӗмӗш ҫуртра пӗлтӗр авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакансене хваттерсем панӑ. Анчах кунта строительство ӗҫӗсем халь те вӗҫленмен иккен. Раҫҫей Президенчӗн указӗсене мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслекен халӑх экспертизи мониторинг центрӗн пуҫлӑхӗ Николай Николаев унта ҫитсе лару-тӑрӑва тишкерчӗ. Ҫак ҫурта пурӑнма куҫнӑ халӑх малтанах кӗтменлӗхсемпе тӗл пулнӑ. Йывӑрлӑхсем кӗрсе ҫӳремелли алӑк юрӑхсӑрлӑхӗнчен пуҫласа хваттерсенчи коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе ҫыхӑннӑ. Строительство ӗҫӗсене ертсе пыракан компани вара ҫурт пурӑнма юрӑхлӑ тесе ҫирӗплетнӗ. Хӗл пуҫланиччен вӗсем тӗп ыйтусене татса панӑ. Анчах ҫуртри пӗрремӗш хутра лавккасем валли уйӑрнӑ лаптӑк пуш-пушах тӑрать. Ӑна халиччен те туса пӗтермен. Управляющи компани ӗҫченӗсем хӗлле ҫак пӳлӗмсене вӑхӑтлӑха хӳмесемпе тата ятарлӑ виткӗҫпе хупланӑ. Ҫавӑнпа иккӗмӗш хутра пурӑнакансен урайӗсем сивӗ. Галина Егорова ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн кашни уйӑхра икӗ пӳлӗмлӗ хваттершӗн 3000 тенке яхӑн тӳлет. Анчах килӗнче яланах хулӑн тӑхӑнма тата ӑшӑ пушмакпа ҫӳреме тивет, вӗри шыв та ҫук. Халӑх экспертизи мониторинг центрӗн пуҫлӑхӗ Николай Николаев хваттерсене кӗрсе курнӑ май управляющи компание ҫак йывӑрлӑхсене татса пама хушрӗ. Унсӑр пуҫне вӑл ҫынсене пурӑнма куҫарма ирӗк паракан документсене тӗрӗслесси пирки пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫипе Александр Цветковпа тӗл пулчӗ. Вӗсем Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавӗсене ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Суйлав кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче иртет. Унсӑр пуҫне республикӑри 12 районта вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче вырӑнсем пушаннӑ. Ҫав кунах вӗсене йышӑнакан депутатсене те палӑртӗҫ. Республикӑра пӗтӗмпе 1170 участокра суйлав комиссийӗ ӗҫлет. Патшалӑх Канашӗн суйлавӗ парти списокӗпе тата пӗрмандантлӑ 11 хулапа 11 ял округӗпе иртӗ. Районсене пайламасӑр пӗр округа кӗртме тӑрӑшрӑмӑр, терӗ Александр Цветков. Апла пулин те Шупашкар районӗнче калӑпӑр икӗ округ пулать. Пӗчӗк муниципалитетсене вара пӗрлештерсе пӗр округа кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра комисси пайташӗсем вӗрентӳ семинарӗсенче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суйлав мӗнле иртесси комисси яваплӑха туйса ӗҫленинчен чылай килнине палӑртрӗ. Ку ӗҫре саккуна мала хумалла терӗ вӑл. Раҫҫей тӗнче шайӗнчи олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисен шучӗпе Чӑваш Ен ытти регионсем хушшинче улттӑмӗш вырӑнта. Юлашки ҫулсенче ҫӗнтерекенсен йышӗ виҫӗ хут ӳснӗ. Паллах, вӗсене хатӗрлекен вӗрентекенсен тӳпи те пысӑк кунта. Ӑслӑ та пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Вӗсем шкулта ҫеҫ вӗренеҫҫӗ пулин те тӗнче ӑслӑлӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхсене тӗшмӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Роботсемпе тахҫанах пӗр чӗлхе тупнӑ. Акӑ ку калӑпӑр хир сысни. Унӑн тӑватӑ ура, пӗр пуҫ, хӳри те пур. Чӗри вырӑнне вара икӗ блок. Пӗр-пӗринпе улшӑнса ӗҫлеҫҫӗ, робот чӗрчуна куҫма май параҫҫӗ. Дмитрий Смирнов нимӗҫ чӗлхипе олимпиадӑна хатӗрленнӗ чухне классика хайлавӗсене урӑх чӗлхепе вулама тӑрӑшнӑ. Ҫапла майпа чӗлхе ҫемҫелет тет вӑл. Олимпиада питӗ йывӑр пулчӗ. Заданийӗсем интересный пулнӑ. Пире вӗрентекен вӑйлӑ хатӗрлентернӗ. Кашни кун уроксем хыҫҫӑн тӑрса юлса та вӗреннӗ. Килте те тӑрӑшнӑ. Кашнинчех тӗрлӗ калавсем вуланӑ, грамматика енӗпе ӗҫленӗ. Час-часах нимӗҫле юрӑсем итленӗ, нимӗҫле текстсене куҫарнӑ. Словарьпе питӗ нумай ӗҫленӗ. Республикӑри олимпиадӑсенче 98 шкул ачи пысӑк баллсем илнӗ. Малашне вӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Ҫамрӑк физиксем Сочире ҫак кунсенче ӑмӑртаҫҫӗ. Вӗрентекенсен те ӗҫлес кӑмӑлӗ пысӑк. Вӗсене малашне республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 150 250 пин тенкӗ парса хавхалантарма йышӑннӑ. Ҫак интеллектуаллӑ пуҫпа шутласа тунӑ предметсен олимпиадинче ҫӗнтерме ҫӑмӑлах мар. Уна ҫӗнтерме пулӑшакансем паллах ӗнтӗ вӗрентекенсем, паллах ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пире ҫак республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев йышӑннӑ указпа учительсене хавхалантарса укҫа-тенкӗпе пулӑшма йышӑннӑ указ пире ман шутпа малалла аталанма май туса парать. Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисене ака уйӑхӗнче чыслама палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Тӗнче шайӗнче палӑрнӑ Чӑваш Ен спортсменӗсем тӑван ене таврӑнчӗҫ. Норвегире ирттернӗ хӗллехи ҫамрӑксен олимпиадинче слоупстайлра ҫӗнтернӗ Лана Прусакова тата Раҫҫей чемпионӗ Дмитрий Мулендеев пурин валли те ӑсталӑх класӗ ирттерчӗҫ. Чӑнкӑ тӑвайкки, ҫиҫӗмле хӑвӑртлӑх, трамплин. Ҫакӑ пӗтӗмпех слоупстайлпа ҫыхӑннӑ. Ку спорт тӗсӗ самай ҫӗнӗ. Олимп вӑййисене тӗслӗхрен ӑна 2014 ҫулта ҫеҫ кӗртнӗ. Слоупстайл дисциплинӑна сноуборд, фристайл тата маунтинбординг кӗрет. Хӑйне евӗрлӗхӗ сӑрт ҫинче чӑрмавсене парӑнтарса тӗрлӗ хусканусем тӑвасси. Ку спорт тӗсӗнче пӗрремӗш утӑмсем тума Шупашкарти вертикаль сӑрт-ту йӗлтӗрӗн базинче кашниех пултарать. Хӑй вӑхӑтӗнче Лана Прусаковӑпа Дмитрий Мулендеев кунта килнӗ те. Норвегирен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ Лана малтанах сӑрт-ту йӗлтӗрпе ярӑннӑ. Унтан вара хӑй вӑйне слоуп-стайлра тӗрӗслесе пӑхма шутланӑ. Ҫакӑн пек чун киленӗҫӗ майӗнпе пурнӑҫри хӑйне евӗр тӗллев пулса тӑнӑ. Тӗнче шайӗнчи ҫамрӑксен олимпиадинче чи вӑйлӑ спортсменсенчен иртсе мала тухни хӗр пӗрчишӗн кӗтменлӗх пулнӑ. Фристайлри Раҫҫей чемпионне Дмитрий Мулендеева вара ку спорта ашшӗ илсе килнӗ. Ун чухне каччӑ улттӑмӗш класра ҫеҫ вӗреннӗ. Ҫӗршывра палӑрнӑ спортсменӑн чи пысӑк ӗмӗчӗ 2018 ҫулта Олимп вӑййисене хутшӑнса мала тухасси. Паян Шупашкарти фристайл тӗсӗсен уйрӑмӗнче 80 ытла ҫамрӑк вӗренет. Кунта вӗсем кунсерен хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ку тӑвайкки тӗнчери чи лайӑх сӑртсемпе юнашар та тӑмасть-ха, анчах та ку вӑхӑтлӑха ҫеҫ иккен. Ӗненес те килмест, ҫакӑн пек пирӗн Шупашкар хули варринчи центрта Олимп тӳпи патне ҫитме пултарнӑ ҫамрӑк ачасемшӗн. Ҫавӑнпа та хамӑр енчен ӗнтӗ пирӗн ҫак центра аталантармалла. Раҫҫей шайӗнчи спорт министерствипе пӗрле пирӗн ҫакӑнта туса хумалла пулать йӗркеллӗ фристайл спортне аталантармалли центр. Палӑртнӑ ӗҫсене вӗҫлесен Шупашкарта фристайлри ски-кросс тӗсӗпе Раҫҫей кубокне ирттерме палӑртнӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракан тӳре-шара та канмалли кунсенче уҫӑ сывлӑшра ирттерчӗ. Хальхинче вӗсем йӗлтӗрпе чупрӗҫ. Ку спартакиадӑн пӗр тупӑшӑвӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ патшалӑх служащисемпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче вӑй хуракансем ӗҫре кӑна мар, спортра та хастаррине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хальхинче пуҫтарӑннисем йӗлтӗр сырса старта тухрӗҫ. Малтанах республика Пуҫлӑхӗ трассӑна хӑй тӗрӗслесе ҫаврӑнчӗ. Кунта хутшӑнакансем хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе ыттисене те спортпа туслӑ пулма хистенине палӑртрӗ вӑл. Паян ҫак питӗ вӑйлӑ спорт ӑмӑртӑвӗ, спорт уявӗ. Пӗтӗм муниципалитет территорийӗсенчен кунта килнӗ. Вӗсен ӗҫӗнче те ӗҫӗ кал-кал пулма пуҫлать. Хутсене ҫырнӑ чухне те тӗрлӗ тӗслӗ йышӑну валли тӗрлӗ тӗслӗ документ хатӗрленӗ чухне те ҫав ӗҫсем хӑвӑртрах пулаҫҫӗ тесе каласшӑн. Спортпа туслӑ ҫын чӑнах та ӗҫре те эффективлӑх пулма пултарать. Ҫӗнӗ шухӑшсем килеҫҫӗ. Чӑнах та ҫакӑн пек мероприятисем кирлех тесе шутлатпӑр. Хӗллехи спартакиадӑна пухӑннисем виҫ ушкӑнра вӑй виҫрӗҫ. Малтанах Чӑваш Республикинчи влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем старта тухрӗҫ. Унтан вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсем, виҫҫӗмӗшӗнчен федераци службисен Чӑваш Енри уйрӑмӗсем пулчӗҫ. Чи маттуррисене яланхилле дипломсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.